Guys, wahala don dey o. Wahala don dey. The wahala wey e dey be some of the Adejo's family. They are beginning to say no. No, no, no. We no gree. Even when their father dey force them to accept, their papa dey force them to gree. They said no, they no go gree. Hey! This is how we dey call born share. They said no. They no go do gini. They no go gree. I say, ah, why una no go gree now? They say no. They no go accept those kind thing for their family. Now, in case if you don't know the full story, make I try break am down. The one wey I know, okay? Where me I know reach, or where I hear reach, or where I follow the story begin and where we are here. So let's start anywhere. We are made to understand that na only grandfather be the person inside that family really, really, really wey dey support Juju Ekwensu and Yo Yo Yo. Grandfather was like, grandfather na be the person, like, according to wetin we hear, na be the person wey actually support these people. But some member of the family know they don't have choice than to respect wetin grandfather talk or wetin grandfather. So it's like grandfather is forcing them to accept Juju Ekwensu. And Juju Ekwensu herself know it that it's not all the family want her. Some part of the family did not want her based on wetin wey dey happen. If they say make dem talk true, according to wetin I hear, some of them, they are into May, like they love that woman too much. They don't even want May to go. They don't want to even see her going. That will be the last thing in their mind right now, to allow May to go. But there is problem. There is wahala. Grandfather accepted. We just find out recently that grandfather is aware. Grandfather accepted Juju Ekwensu. When he tried to stop that initial time, his pikin said no. Say na only Juju Ekwensu dey make her happy. He wan follow Juju Ekwensu. Then they say because it's of his selfish reason of property wey May give am, because May don dey answer am, so she feels okay, make we use Juju Ekwensu push this woman away, and the property will remain with us. They say for their wildest life, they no believe one day that May go come do wetin, come answer the property. And I go tell you why. According to the information wey we hear allegedly, okay, because we are not there, what we heard on the media, they say they go idibia place with May. They take thread and needle sew him mouth. They take cotton wool block him ear, and they block am everywhere. So if you dey talk, you no dey hear, you no go fit talk, and you no dey see. And that person guarantee them say nothing go fit open and that this woman will never come back to ask for property. Immediately when I bring Juju Ekwensu come, since Juju Ekwensu na the marine world, Ijele, Isi Miri Jofo. So because he go, don go do the ritual, baff. They don't accept am because Queen May said the time when the pikin wan do election, he no go follow am do juju. She no go follow waka. But I go pray for you. I'm ready to pray for any place. So May say, I will pray and I will do everything, but I will not go juju. My husband, don't worry. God will make you win. God wey don make them hear your name till today. God wey make people like you without juju. God will still make you get am. Don't be in a hurry. We will get there. You say lie, lie. Lie, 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 lie. People tell am say you must go through that way. Na only through that way. And the problem wey our politicians or people no know, and they still dey do and they still dey make that mistake. They believe say na only through that way na you fit take get up there. And I saw a lot of comments telling me on the comment section say, "Ada, you don't know anything. If you no follow that way, you cannot get there." They say they don't even blame Odogwu. Dem say yo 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 follow that way because na there everybody dey follow. There is no way say you go say you be Christian, make you enter into politics that if dem no born you, you no go reach anywhere. Dem comot you for road. I say really? Say yes. You never see anybody inside politics, inside all these politicians, say na Christian, no do ritual. Say na lie. Say make I go ask. Say him blame May. Say because May refuse to follow her husband do juju, na make dem go find another woman wey e go follow, because any king must get a queen. And May refuse to follow Yul do juju. He say e no go go nothing doctor. E no go go here. E no go put hand. E no go put hand. Church, church, church. Say na him make dem go find Juju Ekwensu. Wey Yo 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 don first gbesh before. According to wetin we hear, dem say Yo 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 bin don wan marry am. Na gbesh. Na because May say e no wan do the juju. Na I come remember say that girl wey I first gbesh, that girl like juju. She dey call me, I no dey pick phone. That girl want me, but I no want am. But the babe like juju. E can do all those kind thing. Dey go ritual and marry kingdom. So na him make you come say, ah, I go fit use this woman get wetin I want. Na him make you hear say sometimes Juju Ekwensu go say, dem use me, dem want to dump me. I will not allow them to use me and dump me. Dem say that's why she is talking like that. You see where the matter dey go now? My people, wahala dey. If I tell you say wahala dey, believe me, there is wahala. Hey God, God help us o. Because who no go, e no know. Only the person wey go, na him know. And na that person go tell us how far. My country people, oya now, make una come follow me see wetin person e dey do person. So now, make una dey listen and listen carefully. So when Juju Ekwensu go enter the picture, e come dey do. Anywhere dem say bring one woman, e go bring two. Any meeting wey dem dey go, e go follow. Anything wey dem dey do, she will be there. Na she go be the number one person. E go dey run up and down. She wan make the family love am. She go dey wash cloth. Dem say she come dey do everything. Na some of the family member come dey look and say, this woman, she's desperate. She's desperate. She want the family to like her. So some of them come reserve. Person like Uche now reserve. Dem say come stay for afar, come dey look am. That this guy never, never for one day like this woman. Because e see am say people like them too dey desperate. And e no like people wey dey desperate. Like this woman, no, her desperation is just too much. Her desperation is too much for my liking. Okay? That they cannot stand this woman. No, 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 no. They cannot stand her. So now, this one wey I dey talk so, my people, make una dey listen to me o. E come dey sweep, come dey desperate. Like say tomorrow no dey. That one come dey look am say, this woman, I dey suspect am. This woman is not clean. I cannot do anything with this woman. So most of them, they no want am. Most of them, they dey against am. But their father now force them, say, ah, ah, what are you not talking about here? Una must love am. Una must follow am. Una dey hear me? So na so the matter, e come to dey go. But meanwhile, they said no. They no go gree. And they no gree. Talk go up, talk go down. They no gree. They say they no go follow this man. It's okay. No wahala. But they still put eye for ground. They dey look am. They dey look her dey go. Make they see wetin e go true true happen. And exactly the way e talk am, na so e take happen. Because Juju Ekwensu the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ, e get wetin e come dey do when e think say people no recognize am. But the family, they recognize wetin e dey do. They know say this woman is no go area. They know say she be Ekwensu. And they know say she be amosu. So all her trick, Everything wey she dey do, dem know. My people, na im that im brother come say, you fit trick everybody. You fit fight everybody. You fit do anything to anybody. I don't care. You will never enter this family. So dem come dey talk say she use juju take capture their papa and their remaining brother. But dem say person like Lincoln Edochie, he cannot catch us. Lincoln Edochie, Rita Edochie, Mommy Josephine, and Uche, dem say the thing no gree catch them o. My people, wahala dey. So now, another thing came out wey e shock everybody. Una remember when doctor say make dem go bring DNA? Yes. Fear no let them bring DNA, my people. Doctor tell them say, "Bring DNA for me o. Bring DNA. Make we take know." Na there him brother come call the papa say, "Papa," he say, "Eh? Don't you think there's a reason why doctor dey ask for DNA?" He say, "Eh?" He say, "You no think say reason dey why doctor dey ask for DNA?" He say, "No." I say, "Papa, if Judy Ekwensu no provide that DNA test, make e no enter here, make e no reach here." Papa think say e dey joke. Dem say na him Juju Ekwensu. And una you say e dey come. Dem say him brother call am say, "If you try am, I challenge my papa. And I challenge all of you. If you dare am, enter this house, you go see wetin I go do you. If you enter this house in name of you be my papa brother, or you be my mama this, say then you go know me." Say, but now, he go leave una keep quiet. Do you know say he talk say if you no bring DNA test, e no go happen? You no allow am enter house. Dem say he challenge him papa, he wan follow him papa fight. Say, "This woman is using juju for all of una. But she cannot use juju for me. Her juju will not catch me." Him papa think say e dey joke. Dem come say dem wan invite Juju Ekwensu and Yoyoyo. My boy. Make una come see something. He come finally invite Juju Ekwensu and Yoyoyo. Dem say him brother drive. He drive am. He throway children for outside. Oh boy, I never see this kind one before. He drive am. He throway children for outside. He come tell am say, "Come. The only thing wey I go do for you, the only reason why I go allow you to enter here, me, I no care about wetin my papa talk. If you want to enter this compound and this house, your juju, e no fit catch everybody. My mama no want you. My mama don reject you far away. Tete. My papa, he no want you. Nobody want you. Na juju you take hold our senior brother. So for your information, for you to enter this house, we need a DNA test." Him papa say, "Leave her, you no need a DNA test." Say, "Papa, if you talk again, I go pursue you, join this woman and Yoyoyo." Dem say you need to come and see your brother. The funny thing wey e surprise the papa pass, some member of the family actually supported him. Some people for the family, they supported him. And they tell am to leave. They don't want am. They pursue am. You will not believe it. They say make e comot. Guys, e papa surprise say his own member of the family support e pikin to fight him. Say make e comot. I'm telling you that he must leave. Na so Juju Ekwensu no enter house. They no allow Juju Ekwensu to enter house, my people. At the end of the day, there's problem. And there's wahala. They drive am. I'm telling you. They drive am. E no enter. If you want to enter this house, get a DNA test done. Now, wey they pursue Juju Ekwensu and you dey pursue them. They say they no go enter this house. Lie. I go tell you wetin you go do. E go bring personal idibia. E wan use am take come fight Uche. You no know say Uche ready come. They say that one call the biggest idibia of their land to come and expose Juju Ekwensu. Na im the deepest idibia in their land come. Na im that one tell am say, "Come. We know where you dey do your juju. Na you be the person wey dey actually blackmail them and juju them. And as e dey go, is a must. Is a must. We go do wetin? You will leave this compound." They say the man expose am. We no know say Uche don first go meet the man before. Na the man tell am everything. Say, "Come, this person wey dey see so, na juju dey use. E use juju for them. Your brother even know say the pikin, e no belong to am." Hey! They say e come dey talk for where everybody dey. E come dey expose the baba, expose Juju Ekwensu, expose everybody. Now they come tell am say, "No, don't talk like that o. People dey here o." E say e go talk. Papa, wetin you dey do no good. So you know. You know everything. And you no talk. You know. You dey lie for us to accept am. How you go tell us to accept? Never. That they will never do that. They say Papa come dey shake, come begin dey beg. He come dey beg his son. Say make he no talk again. That is exposing them. "Abeg, son, family are here. They are listening. No disgrace us. It's a family matter." Say make we go talk am for inside house. Na I say no. They no go talk anything inside house. Say no go gree. Like, una dey hear wetin dey happen, my people. Ah, Juju Ekwensu, your cup don truly full. Family dey reject you. So na juju you do. The native doctor come confirm am say na juju. Na you take hold everybody. Juju. Na you take hold everybody. Ah! Who do this to us? My people, I greet and I salute all of una. According to all of una time and your location, you are all welcome back to our Facebook and our YouTube page. Abeg, love, like and share, please. Because this matter don pass, be careful. This guy disgrace all of them today. Very good for them.